Pathen agal kon e. Aloupoi ta, hallelujah. Aloupoi ta, hallelujah. Aloupoi ta, hallelujah. Pathen agal kon e. Hung kinungtol un tilou hel ding e. Sumkon amu tan, athupi tan masanga. Mihemte lungkhen sohte, kangin kalhang ama don sohte. Thanom in kaum a, Pathen agal kon e, hallelujah. Aloupoi ta, hallelujah. Aloupoi ta, hallelujah. Aloupoi ta, hallelujah. Pathen agal kon e. Twikhanglen gal a, tili hoi lah a Christa pen ahi. Ama anga loupi tah a, nang le kei imau kikeh, mi thenna dia thi bange. Hiu hite mi hinna ding, Pathen agal kon e. Aloupoi ta, hallelujah. Aloupoi ta, hallelujah. Amen. Aloupoi ta, hallelujah. Pathen agal kon e. Hallelujah. Chigenthei lungdonna gam ahin. Lungdon mitlhi pumin kangah e. Tanglouvin Pakai nei lungpin lou. Pathen in damna. Damna phat pha, phat hoi eipe kit uvin tuni ni 815 chan jong tanglou hela Lhagao Meitei ho ti kou jing thei a eikoi nalai jiuvin amasa penpen in Pa Pathen thangvahna eipeuvin ahi. Bible chang mun khat hin simdoh inge. James bung 2 chang 19 a chu hin sim inge kati. Nangman Pathen khat seh ahi ti natahsan e, aphai, thil hon jong atahsan ui, agina kihot hot ahiuve. Athutheng isimnauva Pathen bonchauva dingin phattheiboh peh tauhen. Tuni ikimanchahna dingu program chomcha simlhahna inei inge kati. Tunia taona eilamkaipeh dingu hile Upa Mangneo hung hi intin, Pathen vahchoi la eisahpeh dingu hi Nungah Boikim, Nungah Thithem, Pa Seipu GMFDI, amaho chunga kona Pathen vahchoi la ingailhah diu ahi. Chuchu tunia ikimanchahna dingu hintin, amasapen in taona ana nei kit utin, tuni chan geiya Pathen in damna eipeuva, tanglou hela Lhagao Meitei ho ti kou jing thei a eikoi u, tahsa lhagao damna eipeh jing jal uvin Pathen koma kipa thu nasei kit utin, chukit le tuni chan geiya Pathen Lhagao Theng thuphon tahsan thei nailou, inam sung uva mi tamtah um nalai in, chu hi Pathen in lungsung uva thu ahin sei a, lhagao chihna, lhagao nakhang ahin peh theina dinguvin Pathen koma ana taopeh kit uvite, chu taona kahin ham hintin, chukit le, tuni program ti ho lolhing tah a ichai theina dinguvin hichengse dingin taona nanei utin, taochaina hi Pastor Ngamlun in ahin neipeh u le phante, tuin ibonchauvin taona ana nei tauhite. Nangma lungkhat le thakhat a, nangma talent, na tonsot ding, na thei thei, na thei, ka nam pu, tivang ngaidan hilou a nangma tahsan a kipah theina ding. Amen. Hallelujah. Tabang phat lai, Dawan ni, lungmonna neipe. Tuni. Loupi le theng chungnung ka Pathen, na min loupi kahin thangvah uve. Mihem in ima kabol thei umlou. Nei thupeh dungjuiya tunia taokhom theina lai nei koi u ahi toh lhonin, kitup keicha a kakikhen kahseuvin thusei ding, lasa ding, vaihom ding, akikhom khom mipi nangman nei vop jouvin la, na loupina nei puihoi jo diuvin nakhut a Pakai Jesu minin kahung kilhan un ahi. Amen. Tun program aban ana chal uhitin, hiche masanga chun, kaphon nom khat aumin. Counseling hi every Saturday a kinei jing ahin, hinlah tu hapta hi, ngailut tibukim lou huhhingna camp um jeh a hi counseling hi umlou ahi ti hi ahethem lou mi phabep um jeh a chu, kahin hetsah hin tin, jing hapta a kona hi angai ngai a Saturday seh le counseling um jom ding ahi ti hi, tunia hung ho, ahilou le ana hethem lou hon, ana hethem ding uva, Pakai mina temna kahin nei ahi. Hichu jan hi a chu ana phon ding dan ahin, hinlah ana kiphong hei in, chulai kah chu, ana kihethem ute tia avel a temna kahin nei kit ahi. Tuin Pathen vahchoi la sa dingin nungah Boikim, ama hung masapen in tin, aman ahin sah jou jou le nungah Thithem, amani phat ana peu hite. Pathen vahchoina dingin eiholdoh tai ti kahin sah te. Chan dinga jong lom lou, ka hina khel lama na ngailutna nei chan hi. O Jesu nei kai jing, na ban jing nei tu in, semthahna channa a sung ka hin ve le, na panpina ngaichan, na angsung hin sun in, panpi ngaite panpi jing nahi. O Jesu, ka leng Jesu. Kei a mangsa ei holdoh tai, mitcho tun ka mu tai. Pathen in phatthei boh peh tan. Hello, hello. Nikho pha eipeu, Pathen thangvah um hen lang, Pathen vahchoina din ka taona sang jing tila chun sang e. phatthei eiboh peh tauhen. Pathen vahchoi la ngaitah tah hin sahdoh piu nungah Boikim ahin, nungah Thithem, amani chunga kipa thu isei uvin, amani jal in Pa Pathen thangvah neipe uvin ahi. Tuin phat aban ana chal kit uhitin, tunia taona lamkai ding pa Upa Mangneo, aman phat hin la intin, aman phat hin la sunga hi, Pa Seipu GMFDI jong taona lamkai pa in ahin gon phat phat na hin sah ding jong, amani kigon dungjui hung hitai intin, tuin, taona lamkai ding pa Pathen phattheiboh chang puma phat lo dingin ama phat nape tau hite. Hallelujah. Christa jal a ka insung mite ho, tuni chan gei a Pathen in nikho 815 chan gei tanglou beh a taona mei tihkhom dinga ihung kalson khom u adeh in, tunia chulai muna tahsa mel a kamu thei ka insung mi, ka ngailut tah ka insung mi ho ahin, tengle online a hung pang ho, ka insung mite ho jouse nahiuvin. Pakai Jesu Christa jal in ka ngailutna salam kahin bol e. Kipa um kasa lheh jengin tuni hi kei jong phat masa hoa kasei ji bangin phat jouse hin nalah uva kajao thei pon, hijongle thei khamkham in online a chun ahung kipangin, chulai channel hi akihehdoh louva ahile ihinkho nomlou jing khat hin akium jin. Hiti hin phat jouse in hung thei hih jongle, keima chuti kamu ni hi Lamka hon ahin gon jiuva, phat ahin peh uva ahile, kahung ni ni le phat kaman ji dan in aumin. Niseh a che hong phat pe ji louva, ahung lou pen pa phat kachan ji hi, kiphat lam aumin hijongle, eiho jouse thalhenga kadin ji hitin lau hitin. Tuni chu kei jong kakigotna khel le kagelsang ngai Pathen kakipa dan dan chu, hung jai lai sah uva chu kei kasah lhah thei lou ta chu. Pathen houpina kachan a jeh chu, tuni, ngailut ti bukim lou ho, a-o jong ging hei ging lou ham jong kihelou. Lachang a lhei keh thei hei, lhei keh thei lou ham jong kihelou. Hichan khoma tahsa lhinlelna nei jongle, lunggil tah, sunggil tah Pathen avahchoi u chu kidang ahi. Hichun kakipah behseh in, amaho jeh hin kei jong kakitilkhouvin, Pathen kavahchoi ni kakisit lheh jeng. Inam u hin, hiti hin, Pathen vahchoi khom thei leu hen, Pathen phatna hi ipoh jou lou diu khop jong ipoh, i Pathen in eipeh diu hita chu. Tuni hin kikhel tou hitin inam u hi, tahsa ti bukim chet chet ho hi, tunia imasang uva tou ho dinmun hin um u hitin. Amaho joh hi ti bukim set um leu hen, Pathen lungleina hi ito joh diu ham ti hi kagel in. Kakipah lheh jengin tunin adeh a ti bukim lou ho, namel u ahoi thei jin. Pathen in imel u le tahsa lim le mel le o hi angai ahipon. Sunggil tah a nasemdoh u chu Pathen in ajah ahi. Hichun nangho jal in Pathen kathangvah in. Tunia hi nangho nana um maimai jeh uva hi Pathen in vilna kham a eisah u ahi. Tuni hi nangho hi ana umlou hitaleu chun tuni hin inam pumpiu hi tahsa bukim chitchet hin um leu hen, ahat, aminthang, amelhoi, aching athem itam lai chan uva Pathen lunghanna tongdoh ding nam mite chu hiu chu. Ahivanga nangho Pathen in nana houpi uva, in mun henlang houbung sung hijongle ima sima teilou, nangho aguh a ngailutna Pathen in nachung uva ana koi chu nahin kaikhom uva chulai muna lungna chimtah a Pathen navahchoi uva, nangho ngailutna, Pathen ngailutna putdohna dinga evangelist nu Pakai in namanchah a tunia, nangho jong lhagao a dinga, tahsa dinga nu lhingset naneiu hi, nangho jong Pathen nathangvah jing diu hin kahin temin, inam u hi tun kahin sei, kahin phapoh jap tan. Tunia hiche ti bukim lou ho hi amaho khat khat in kidong le, na insunga hitia hi lungna chimtah a Pathen navahchoi thei nam tin kidong le, ajachat nau tamtah asei diu ahi. Houbung sunga houbung mithengte ho, kibukim chet chet ho toh tai Pathen na vahchoi khom theina vam tin kidong le, ka khut ka beng ngam poi, ka dingdoh ngam poi, ka kisen ngam poi, ati mai thei u. Hiche lai muna jachat lou bia kilham tah na sah thei u chu. Koi ham na sah sah u chu. Hilai Pakai in mun thenga alhen jeh a, nang le kei koima khentum neilou bia, Christa in along le thisan a eilhatdoh uva, lhagao khanga a-o a eivil lah uva chu, lhagao na khang jong nahon napeh u jeh uva tunia hi lungna chim tah a Pathen in van mite toh Pathen vahchoi khomna mun, chulai na vahchoi la sah nau chu mun danga na sah u toh kibang lou ding ahi. Hijeh chun nangho vahchoi la sah mai mai jong hi keiho jouse kitilkhou kei tauve. Na sei sang uvin, na nun na khan uvin, i nam pumpi uva thu sei ding hi. Hichun kigel se hih uvin lang, nangho jal a hi i nam u hi Pathen in phatthei boh diu ahi, ti chu ka sei nom hen lang. Vannoi leiset kipai dan hi i vet na hile, Pathen jong hin aneo cha cha, mun nim cha cha ahin hol in. Eiho nam jong hiti chun koima chan a min sima te a i neilou. Eiho jong pu le pa te galhan ho kiletsah a kihoithosah a, Pathen in gam le go eipeh ho i kihoithosah uva, tahchapa tahchanu tia i kihan lou uva, Pathen lungdei a natoh sanga mihem ama chihna kisonga kalsonga natong gam hi tauve. Ahinla Pathen in tunia hi ka ngailut nau hi nangho lungchang khoh le lungtah sangin ka ngailutna hi asang jo nalai ati chu. Ahile tunia hi nam chitin namtin ijat um jongle nangho hi lhagao a ka cha tia ka deilhana ka phondoh nam nei tauve. Hiche nam hi keima jal a vannoi a chitin namtin in nangho a kona hi ka loupi amudoh a, na mel jing u jong kikhel ding lamdang ding. Hichan geiya lamdanna khop hel a Pathen in eitun diuva eiphondoh u chu eihon itahsan theilou chu. Ajeh chu idinmun u toh Pathen phattheibohna aphondoh pa chu ivet na hile, kitoh mong mong lou hina chu. Ahinla tunin ivet na hile, namsung Pathen in vannoi leiset ahin choleng dan hi ivet na hile, tunin eiho nam jong chu Pathen in akitepna kamchang ho hi nikho khat le atoh molso teitei ding ahi, ti chu iseidoh nom u ahin. Takilhon chun vannoi leiset thusoh, Pathen in anamte ho, ama tahsante ho, ama nungjuite ho chunga itobanga thil abol ham ti themkhat kaga seidoh nom in. Khovei le kum 2016 le FIFA World Cup um ding ahitai. World Cup qualifying ache, ana che, ana che, ana che in country 48, gam 48 chun World Cup kichem diu ahi. Chulai lah a hetthei ding chu nidanga qualify na hilou. Vannoi gam ho lah a neopen seikham lou. Ana toh thilbol jong vannoi a simkham hetkham jong hilou te chu. Tuchung hi qualify jam khat ahung um in. Khatna a chu Curaçao, amaho hi Dutch Caribbean Island langa kon ahiuvin. Hiche gam mite hi neocha khat ahiuve. Netherlands te control na noiya um ahiuve. Ahile amaho hin 2010 October date 10 a chu Netherlands te noiya internal phem autonomy ti chu Netherlands government noiya zalenna ana neiu chu, full independent chu hinailou. Ahivang atuma kivaihopna ding, ahivanga chu external aggression thil dang danga gamdang ho toh ikhat ding tengle Netherlands government mopo ding. Ahivang asung kah uva chu amaho development ijakai jouse chu amahon zalen tah a kivaihopna dinga hi 2010 a hi autonomy ana peu hi chu. Ahile hiche te hi a population u hi ijat ham iti ahile, 156,000 bou ahi. Hiche country sunga chu 156,000 bou hi chu. Ahile amaho te hi Christian population hi 78% chu. Christian country hi chu. Ahivanga chu hetkham hilou, vannoi in imacha hetkham lou, World Cup a jong ana qualify khalou chu. Netherlands te bou, agampiu, pumpi pa lele bou chu, hung kotdoh jeh a, neocha cha ho, gam neocha cha ho chu hung potdoh lou chu World Cup a hi. Ahile tu chunga hi, hiche Curaçao te hung qualify hung hiu chu. Kidang tah thil khat hi chu. Ahile amaho hi a qualify dan chu vetna ahile, nachang sala hung qualify chu. Ahile a point u chu amaho pool a hi kibang to peh, hung kibang to peh, hung kibang to peh chu. Ahile a last match u hi Jamaica te toh kitat to chu. Jamaica te chu mi nasa chu Negro te hin tin ei, ball peh chu afel afel thei u chu. Amaho toh hin kisuto di hi chu. Ahile hung kisuto uva ipi tia hiche match chu. Aki draw uva le, Curaçao te chu kai di chu. Aki draw uva le kai di. Ajo lou uva vang chu kai talou di tina hi chu. Aki draw mai mai chu pha set chu amaho dinga, kaina kham set chu ki draw chu. Ahile chea chu match chu ipi hung ti tam tia le, hung ki draw tah ba hu chu. Akichep vang chu Jamaica ten kichep nopna changa neiu chu. Na. India te toh Brazil te kichep tabang di dan chu. Ball nunga lhei lele ding na, mi nungdal lele di dan chu nahiu chu. Ahivang chu thil kidang chu ipi ham tia le, Jamaica te hin goal akhum thei lou chu. Goal post hi ball in thum vei se chu. Na. A match a chu study facts and figure ahin tohdoh uva chu. Ahile Jamaica te hin penalty kick ni vei jong amu chu. Match sunga chu. Penalty kick amu chu mi FIFA ten, ipi ham, TV a vetdohna kit khat aneiu khu le na. VAR kiti ve toh. Video assistant referee tin tin. Referee ho chun ahet chet lou teng le computer aga vet ji pau khu. Avet uva ahile, hiche penalty kick ni chu ani ni a fail hi chu. Goal a kisim lou. Ahi chu phat na chu Curaçao te chu qualify hung hi a, akipa dan kisei chu, amaho Twikhanglen panga cheng hi a, Twikhanglen kinong gin sangin, Curaçao te kipana othong chu agim nei joi ta sei u chu. Kipa dan dan chu na. Ahile hiche gam mite chun, Pathen avahchoi uva, hiche hi Pathen a kona ahi ti hi aphondoh u chu, Pathen thangvah in um hen lang. Population chu 1,56,000 bou chu. Lakh 2 jong apha jou hih ve. Ahivanga hiche gam mite chu World Cup qualify tau chu. India te ipi tina diu vem. Ahile abana gamsung kidang kit khat chu ipi ham tile, Cape Verde kiti te hi, amaho jong hi 1975 ma chu independent ana mu chu, Portugal te a kona. Ahile amaho population u hi tam behseh lou chu, 5.25 lakhs hi chu. Lakh 5 le ti bou chu population tam lou chu. Ahile amaho jong hi qualify hung hi chu first time a World Cup ma hi. Ahile amaho Christian population chu 94. Christian country kit chu. Pathen thangvah in um hen lang. Abana, akidang kit khat chu Haiti te. Haiti chu hetnu chu la. Haiti chu, eihon ihet thei nau chu earthquake, 2010 a earthquake na um a. Mi lakh 3 lhing dih chet thiu chu le na. Vannoi leiset a dia record ta chu. Ling kiho a, thi tam pen na mun chu Haiti chu. Hiche te jong chu independent chu France te khona kona mu nau chu. 1804 vel a chu na mu chu. Ahivanga population u chu i vet na ahile, Ungja Curaçao te chun kibang u chu, amaho lhom cheh kit, population hi 1.18 lakhs chu, lakh 2 jong phah jou lou. Ahivang tamjo chu earthquake nga na thiu mai thei chu na. Thil kidang ahi chu, agam sung u chu 2010 a earthquake na um chu, hiti chan chu pul an do uva. A population u hatah a ni mai chu Haiti te chu. Ahivanga tu chunga hi World Cup a hung qualify u chu. Ahile hiche Haiti te chu 92% hi Christian hi kit chu. Pathen thangvah in um hen lang. Ahile, hiche gam thum chu ka ladoh nom ahi chu. Gam neocha population jong alhom alhom chu. Amaho te chu World Cup qualify hiu chu. Tua Curaçao te ho chu hinge. Alhangpia football player minthang Netherlands te chu Holland nati ho. Ball pet minthang sa hin. Ruud Gullit kiti ho tabang na. Amin a minthang u chu, Netherlands te football minthang. Hiche a minthang cheh ho chu i vet na ahile, hiche Curaçao a kona ngen tabang chu nahi khau hi chu. Hijeh a hi tu chunga hi hung kaidoh ahiuvin. Ahile, i chennau India te ga veu te. 1947 a hi independent i mu ta chu. Ahile cha i population u hi totna hilou chu. Crore 145 hi population hi. Crore 145 te chun 1.4 billion chu. Hiche population cheng lah a chu Christian te hi 2.3% bou hiu chu. Lhom dan chu na. Ahile, 80% tabang chu Hindu ahi a. Ahile, 2.3% lah a chu eiho Kuki Zo chate kikhot le kate. One jong kilhing lou mai thei chu. Point ijat ham khat kiti chu kati na. Ahile, World Cup hi 1950 vel chun khatvei na qualify ati kija kha chu. Ipi jeh a qualify ham kihe behseh hin Brazil a um kum a chu. Asim khel u hei. Ole, concession a Asia continent a kona hung jeh a chu mopi hom mai thei in tin na. Athipna kona chu kai vang chu hi dinga tahsan umlou hi. Abana themna kitet nunga tu nunga hi Burma te chang ijo talou pi um dan chu na. Hiti bap seu chu hi chu, ahivanga tunin, hiche gam neocha cha thum ho jong chu, hichena chu Pathen in vannoi hetthei dinga chu thepna chihna chu atundoh thei le, tunia imacha simkham lou, ichenkhompi ho jong imacha nikhat nini kah suhmang ding ati nam mite chu, imacha ahilou piu ahivanga, tunia gam neocha cha hung tungdoh pa chun, tunia nang le kei, ichi inam jong hi tungdoh dinga kitemsa hita chu Pathen thangvah in. Hiche chu ilungdon na lou diuva, isei nom ahi. Tua kilhon chun, ipi tile eiho hi atumbeh a Pathen in eilungset thei diu ham, ti kinel u chu. Mi jouse alungset chu me, Kukite chu itia tuma lungset thei dem ti ikinel u chu. Ahile Pathen lungsul heilou te, lungtah te, hiche nam mite chu ipi ti Pathen in alungset thei dem, tia gel loi jong um chu, ipi hijongle. Pathen in katun ding ahi tile, atun ding ahi jeng. Kaluilhuh ding ahi tile, ama thu thu ahi chu. Ei mihem calculation a Pathen chu natohsah ding tina lam uva tuchana, Pakai ong jah kha theilou chu la. Tua hi Pathen in inam u hi ahin suh ling a, khatvei vei le ahin hol ling jiuva. Jan hi langa hung phaisung boina chu, a wave hung a, tolbung jan hung geidoh chu na. Ipi abol got ham Lamka lang hi angai mama hitave ta. Genthei kisa hita chu. Jucha ko a kikoi a meikhu kilhut tabang ta chu me. Agenthei dan khu. Hijeh chun thinglhang hui theng adon lou nau sot ta. Sum le pai mu nau lhasam ta chu. Ahivanga Pathen in hiche ho chu eiventupi uva, ama kamchang sohsa, igam u, inam u le, tengle, gamgi china Pakai in ama vantil hatpen akoi tah jeh a chu, imachan einolhuh jou talou diu tina ahi chu. Ahile, igamsung u, igamsung sutheng tauvin tia, angense ho, Pakai in anop nop aman thei, angense thei e. Tuni namsung uva hin eiho ikisuhtheng talou jeh uvin, Pathen in chidang namdang te jong ajang uve tin kisei le ingaimo thei mai thei uve. Ahivang hi ahi. Jadau jongle apha ahi. Pathen in imakho diu agel ji ahi. Hiche go keu hilouva nisa jong, lung ho jong, tengle gancha ho amanchah theina lai ahi. Gamsung suhthengna dinga. Tengle eiho le eiho kibung khan uvin, gamtin isei uvin, nang khuchi, kei khuchi tin ikining suh uvin, abung abal in ikikhen uvin, phaisung valut thei loi aumin, avalut lou thei aloi akiumin, hiti hin ikining suh uvin, ikibung khan uvin, ahivanga. Kon ijat sei henlang hijongle, nang chu ama nahi ti jongle, kei chu kei kahi tin achom in kihui jongle, thakhat ihi bouve, Pathen in, kanam lhagao va kachate nahi tia aphondohsa nam mite chu ihiuve. Kikhen theilou ding ihiuve, kikhen theilou ding ihiuve. Hichun hoilai ham khat a jam kiu henlang, najem khel lele jong thangkit, thangkit bangin, khel kigu jongle chun, Pathen in ajem akoisa nam mite hitauve. Hiche Pathen jem chu kikhel theilou ding ahi. Tunin i nam u hi ijat kisei leng kitil jong leu hen, i kitil doh talou diu, ahivang Pathen in atoh ding chu atoh thotho ding. Kei khat kahi bangin nangho khat hiuvin ati chu. Jania Meitei Kangbu Lup kiti ho lekha so chu namu uve. MKL kiti ho chu. Eihon i so uva le hoiya i thei ding ham o. Galmite mama ahin kiso chu la. Pumkhat ihi dan u ahin seidoh chu nasimdoh diu ham. Nalei chu. Meitei Kangba Lup hon ahin sei u chu. 2011 census ahin tahdoh uva hoitah in asei u chu. Kuki Zo chate hi a population hi 2,29,000 ahiuvin. Chulai lah hi 80% tobang hi any Kuki tribe pam ahiuve, ati. 80% tobang hi Kuki hichah khe ahiuvin. Adang se 20% lah a chu, 20% lah a chu, ti chu 22,900 lah a chu 45% hi Thadou Tribe Council noiya um ahiuvin. Tengle amaho Thadou Tribe Council ho le Thadou Inpi kiti ho hin, hiche ho sese 45% chu amaho khutna um ahi. Hiche ho chun Kuki jong ahiuve mo hitiu chu. Thakhat ahi bouve, atiu chu. Meilhei sei o, eiho seilou pi chu. Ahile, 50% chu Thadou Inpi General Headquarter in a control a, ami a kisima amaho chun Kuki ajom. Another 45 Thadou Inpi. Thadou Inpi in pha asah kitna 45% jong chu amaho Kuki pom ahi. Aval 5% ati chu. 5% chu mi 2,290. Hoilai kona figure la ham kihet lou chu la. Chang chele lan khutdoh chu la. 5% hi tulai a kisei, Thadou Inpi Manipur kiti. Pu Michael, Michael Vantil hilou, Michael Lamjathang le aloi hon, akeihoi hi, ahi bouve tiu chu. Hia chu amaho jong hi, Kuki hi thotho ve tiu hi. 5% hong chu. Phai la hung le vang uva hi, phai sunga Kuki in le lou ho gam ho, joh theina lampi khola hung hi mai thei u hi. Arambai tenggol ho nachi thei u ngai e ti tauve. Nang le kei pumkhat thakhat ihi nom lou vang uva. Galmi ten khatna imu bou chu. Galmi ten imu sang uva Pathen in acha a, chi khat nam khat a iphondoh tau chu Pathen thangvah in um hen lang. Tunia hi ijat sei jongle chun nang nathoh ahile kei jong kaka ding ahi. Hia chu aphachom pon, ikipumkhat uva, Pathen lunglhaina hi inam u kitundoh loi ding idei uva ahile. Pathen lung ihol uva, Pakai o ijah loi diu hi eiho dinga thilbol, bolpi pen diu chu ahi e. Tunin taona iman masang uvin, ikitilkhouna ding uva kahin deilhen nom chu. Samson hinkho thusim hin seileu hen, Pathen toh Samson kikah toh, Kuki Zo chate toh Pathen ikikah u hi, themkhat ihethem diu ve o ti khat kagel chu. Kavet na ahile, Israel lamkai dinga Pathen in angansel a hi Samson hi Kukite toh kilou chu. Chalo dan na. Kum thit thet in chan intin. Ama hinkho thusim hi vet na le, eiho toh kilou ahi chu. Hoitah kavet na le. Ama le ama jong kikal dan a um ji chu ahinkho hi vet na le. Eiho hin dan toh kibahna tampi um. Ahivang ama hi Samson hi apen masanga pat a Pathen in Israel te galmite a kona huhdoh dinga naobu a um a pat a ahin kigontup ta chu Pathen thangvah in um hen lang. Ama phat sunga hi Pathen in galmite ho jong chu amanchah jeh a mite apui ji chu asuhdihna aman chu. Amite suhdihna aman lah a hi Philistine te le Syria te hi common ahi chu. Israel te sugep le sugam jing kei hi, hiche gam ni hi ji chu. Ahile Samson khang a jong hi Philistine te hi chu. Philistine te khut noiya hi Israel te aum phat sung chu chu. Aum phat u hi Israel te hi genthei behseh tauvin Pathen akou kou phat uva chu Pathen in Philistine te khut a kona Israel te puidoh dinga hi Samson hi ahin gon chu. Ahivanga Pathen lungdei a hi hinkho man dinga Pathen in adei chu. Ahile ama hi Pathen lungdei a hinkho mang kit ji lou. He, milim doi ho ho, milim semthu ho ho, numei po ga kichenpi ji. Kichen lhumpi jong le phadom ve toh, adalhah kit ji. Na, eiho, thinglhang a haosa job card ho tah ho um chan a thoi chu. Ji jong phatichan tup tah neilou na, amun mun a hi kikui ji dan chu. Ahivanga Pathen amanchah thotho kit, kidang ahi. Ahile ama changseh ding kigel mi chu. Ahile, Israel te vaihom dinga Pathen in atun lah a hi, ama bouseh hi, hichu. Tahsa hatna kisonga, ami Israel te kaihoi pa chu Samson bou chu. Adang ho chun Pathen asa themgao toh kitho a na, Pakai adoh uva ta chu vaihom chu Israel lamkai dang ho chun. Samson vang hi aban gol ajeh chu. Eiho tabang chu. Min chu le, Khoite pom neisah ham. Eiho te chu kati e. Achalpang a kona e laidoh thei kiu te hiu chu, lungchang u chu. Mi alol mi amit ha ve ngam te. Ngam dan chu kati. Ilungchang u chu kati e. Hitabang chu thakum so te hiu chu. Ya Samson jong hi. Hichi chu hichu. Ahile. Ahin thusim chu aning kasei le sot in tin, Samson hi Timnah khua hi gache chu, Philistine a hi gache le, ipi a gakimudoh ham o, nungah khat agakimu e. Hiche numeinu chu ahin mu a, kichenpi dinga hi ahin vet lel le chu. Ahi chu phat a hung kile a, anu apa koma hi, chen lang, Timnah khua, nungah nu khu, nei gapuipi lhon. Alam khat le, amanu toh hon, kakichen ding ati chu. Ahile anu le apan aphoh chu. Cheptan lou Philistine te lah a khu, ji nagahol lou ipi akhohna um ham. Imiteu lah a iphung sung uva, nungah mulel hel nahim, tia ahou hon chu. Ahivanga, imi pau hi, ibe pau hi, neipuipi teitei a kadei ama bou hi, thildang teisei tam hon hi o, gapui o ti hi chu. Na, eiho nu le pa i control dan chu, Samson a control chu. Ahile, ivetna ahile, athusim chu ivetna ahile. Samson chu nu le pa sei ngailou. Nu le pa thu nunglou. Ami achi anam nungah melhoi tahtah khojat um a, ama jong mi hat hi a, mi melhoi tei ding hi chu. Ahivanga aman ami asa donlou beh, hilanga agalmite numei khat kichenpi dinga agut kiten chu ivetna ahile. Mihem lungsuhto chu ivetna ahile, Samson chu nu le pa sei ngailou. Chate ho Pakai jal nanu napa thu nung un ti chu asuhkeh le chu. Ahivanga Bible chu sim kit na ahile, Pathen program hi lungdon um ahi chu ka insung mite ho. Judges, Thutan Vaihom bung 14 chang 4 a hitia asei chu. Pakai in Philistine te sat ding phat pha avet lhih jing, molsona dia Pakai in Samson hiche bol dia agot lam chu anu le apan ahe lhon poi. Hiche laiya hi Israel te chunga Philistine te vaihom ahiuve. Kidang chu la. Pathen program chu kati. Anu le apa chu lungkim lou chu. Kachapan sei ngai poi ti chu. Ahivanga Pathen in agon chu. Samson chu Philistine te lailung tah chu ga um a, Philistine te hi gal abol a, ajo ding chu Pathen program hi chu, Pathen thangvah in um hen lang. Tahsa mihem vetna vang chu nu le pa thu sei ngai lou chu. Ahivang program, Pathen program gon chu anu le pan jong het phah lou pi, ahivanga Samson bou het chu, Pathen thangvah in um hen. Ahile cha chu ipi tam tile, Samson hi anu le apa toh Timnah kho a chu kicheng dinga che ta chu. Ahile cha chu lampia ipi soh tam tile lengpi leila hi sakei bahkai nou ham khat ahin jah ta chu. Ajah phat na chu Samson hi aumdan hi Bible a kisei chet lou vanga chu chom le a amat hi dan chu. Pathen in thahat ape ti chu Bible chu vetna ahile, hiche sakei chu anu le apa jong atha thei, Samson jong atha thei hi chu. Ahivang Pakai mission chu, Samson chu Philistine muna che ding hi chu. Hiche numeinu toh chun kicheng ding. Hiche numeinu a kona chu gal hung pengdoh dinga, Pathen tohgon um ahi chu na. Ivetna le thu chu ngailou hi chu. Mihem calculation a chu dihlou chu. Ahivang Pathen tohgon hi chu, hiche chu. Ahile chea chu, ache pet uva chu, hiche sakei chu hung ham a, ahung ham phat na chu Bible chu ivetna le, Pathen in Samson chu thahat ape tai ti chu. Hiche thahat chu Samson in amanchah a, tha Pathen a kona apeh masanga chu aman sakei chu ima alo lou pi chu. Pathen a kona thahat amu phat na chu sakei chu atha a, na. Ahivang anu le apa jong hetsah lou chu. Chea chu Timnah kho lhung tau chu. Timnah kho lhun phat uva chu ipi ti tam tile, anumeinu chu avet uva, anu le apa jong anu le apan jong ahetsah phat in ahung kile tau chu. Ahile, hichea hi ipi ti tam tile, Samson hi ajinu vil dinga hilou, Timnah khoa kichenga ache jou uva chu ipi ti tam tile, ahung kile lam uva hi ipi ti ham tile, hiche a sakei thana kam sunga chu khoi ana cheng chu. Bible chu ivet na hile, khoi ana cheng a, hiche khoi sunga khoiju chu Samson in ala a, aneh a, anu le apa anehsah kit ahi chu. Ahile mihem thusei, mihem lunggel a sei dinga chu, Samson chu Nazir hi chu, Nazirite hi chu. Lhan theng ho, kilhan theng, Pathen a dinga, atheng mong mong dinga, boh toh kihel lou dinga, kikatdoh chu Nazirite, Nazir chu. Jesu Christa ho tobang. Nazir ho chun sam jong ache lou ding, mithi jong atham thei lou ding, gancha thikam jong atohkhah thei lou ding hi chu. Ahivanga, hichea chu ipi ti tam tile, sakei sunga khoiju chu Samson in ala a, aneh a, anu le apa ahung peh chu. Hiche chu ipi jeh a chu ama chu athen le athen lou jong Pathen in, vo Samson tunin dan nasukeh tan, hiche gancha athi jong natongkha tan, nang hi natheng tapoi tia apehdoh ding lou pi chu. Ahivang Pathen in amaho thum dinga chu, anu le apa toh Samson dinga chu apoimo khat jong hi maithei chu khoiju chu. Timnah kho chan ajot lhung na diu a, tha a pang jong hi maithei. Seithei hilou chu. Ahivanga chu alangkhat a sei dinga chu, hiche chu Samson a dinga lhepna jong hi maithei. Lhepna chu kitem jou lou hi maithei. Ipi pi chu hijongle, Pathen in hichea khoiju alah chu Pathen in nabolkhel tai tin jong aphoh deh poi. Bolkhel nante, sukhel nante, Samson chu lhinglel nante, ahivanga Pathen in agotpeh chu, Philistine te gal ajotpeh ding bou chu avet jeng chu Pathen in na. Samson lhinna le lhinlouna ho abuipi lou, Pathen in Philistine te gal ajo khum ding bou chu Pathen in abuipi chu. Ahile hiti chun, phat ahung che e, phat ahung che in, Samson in golvah loupi tah abol e ti chu Bible thusim a imu e. Shortcut a kahin sei ahin, Bible ichu ivet na hile golvah loupi tah abol e. Akichen ni hon ahi, golvah loupi tah abol hi. Abol a hi ipi abol kit tam tile, iloipau hi ama le ama hi kiseipha kit hitave to. Lampia sakei atha toh, khoiju aneh chu thulem a hi sei kit na. Philistine mun, kho muna, khopi muna, chulai a golvah abol chu. Samson in jole Philistine te dinga thil phalou khat hin bol khante tia. Philistine te hin, gollhang ahat cheh hi alhendoh uva, gollhang 30 hi, hiche program op dinga chu koi u chu. Samson vengtup dinga chu. Ahile chua hi, Samson in thulem khat asei chu gollhang ho koma chu. Gollhang ho koma asei chu, hichu thulem hi kasei ding, nasei diu ahile, tupet ponnem 30. Nasei diu ahile keiman tupet ponnem 30 kapeh ding, golvah navon jong 30 kapeh diu nahi. Nasei dih lou uva le so sisi chu nahon kei neipeh diu ahitai. Betting abol hi, eikin lou ve a chu kati. Betting agabol chu, adon lou gei khat agabol chu. Ikilo dan u na. Sum themkhat apo ahile, akho jong adalha a, New Bazar lah a, hotel a geh ho tobang type chu ama hi. Kisong ahi chu. Job card sum ahin kipoh a chu, hung ham thao le tobang a. Kisong ahi chu. Ahile thulem chu ipi ham tile, mi nepa konin nehthei ahung doh in, athahatna konin alhumkei ahung doh e, ati chu. Na, neo laiya, lou laiya, satin khu khu kom ipi ham ti ho. Ikisei tobang chu chu. Ahile ama jong hin ahatna hi, ihedoh le ti hi aseidoh nom chu. Chulai mun a khatvei kasei chu me, kaloipan, bu naneh tam, ipi me naneh em ti kidoh nom, aman sa me kaneh ti het nom, seidoh nom tobang chu chu. Inla, mepoh bou kine, bu naneh tam ti hinge kaneh, ipi me naneh mo tia le. Kisei chu. Ahile, nang la naneh tam mo tia le. Hinge kaneh te. Aban chu isei da le lunghang chu. Ipi me naneh em hin ti tang o. Ahi ti chu. O, ipi me naneh a ti le. Sa me. Ahi ti chu. Sa me chu seidoh nom chu. Chutobang a hi Samson jong chi type thim chu chu. Thulem chu sei khoh khoh ngai lou chu. Ahivanga thulem aga sei a. Hiche gollhang 30 ho chu atildoh chu. Ahile ni thum ni chan a jong, hiche golvah sunga chu naseidoh uva le ti chu, golvah chu ni sagi lut ahi chu. Ahile ni thum sunga jong khat hon, gollhang 30 hon holdoh nailou. Ajo jona ni chu hung nei phat na chu ipi bol tauva. Samson jinu manchah kit u ta chu. Samson jinu koma iche uva, Samson in thulem asei hi, neiseipeh diu hi. Neiseipeh lou uva, ama kona nahetdoh lou, hiche thuguh chu nahet lou ahile. Napa in toh nang kahal tha diu ne, kahal lih diu ne, agih ta chu. Agih phat na chu khatnu hi kap kap jeng, Samson koma hi, nei lungset poi, na. Numeinu hi Eden hon a toh ban khai, atoh ban chu atoh kit ding chu, chu vai. Um thim lou chu. Numei natoh hung kipan kit ta. Mihatpa, aban gol ji le le pa chu. Chubanga hatna, mi phina, mi that that pa chu. Ipi soh tam tia le. Ajo jo na ahin seidoh chu. Aseidoh phat na chu, ajinu chun, gollhang 30 ho koma chu asei u le, gollhang ho chu mi hetau chu na. Het phat na amaho achou kit u ta chu. Khoiju sanga lhum jo ipi hi a, sakei sanga hat jo ipi ham tia, Samson hi aledoh kit u ta chu. Ale Samson hi jum han ta chu. Ajum han phat na chu, thilpeh asei ho chu aman apeh ding tina ahi ta chu la. Tupat pon nem 30 toh. Golvah von 30 chu hoiya lah tah ding, mi pauvin. Na, van gol anei chu hoiya lah tah ding. Ahivang Pathen in ahin gonpeh kit chu. Khubang sia, akilom a, ahi hen hun vanga chu. Pathen in anatoh ding khat agonpeh ahi jeh a chu kati. Philistine te toh sat dinga Pathen agon ahi jeh a chu. Samson chu akile louvin um jongle, Pathen in anungsun lou pi chu me. Hijeh a chu ipi abol ta tile, Bible chu ivet na le, Pathen in thahat apeh kit ta chu. Thahat apeh a chu, iloipau hin hoilang ajot ta. E ha. Mi that in akon kit te. Hoilai a kakon am tia le, Ashkelon te hi mi 30 agatha vang ve chu. Mi 30 agatha vang ve chu, mi thahat tina ahi chu. Agatha vang ve a. Amaho a kona chu golvah von ho ahin la, songkhol a abon a ahin sutpeh a, hiche gollhang 30 ho chu apeh ahi chu. Kidang ahi chu. Akisah dan chu hisap tong vo. Eiho Kuki custom dungjui hile, vohchal tu ijat tha ding hitam. Kho ijat hi achon ding hitam na. Ahivang Pathen in mission khat na asol hi chu. Hiche mission alhunna ding chan alhun lou lai chan a chu Pathen in hitia hi avena akithopi hi chu. Ahile Pathen in hatna apeh a Ashkelon te chu athasah hi chu. Tu chunga jong Pathen in hinge mi tha, mi hinkho lah kiti chu thil hoi thil pha chu ahipoi. Ahivanga Pathen in eiho jong ivilna diu le inamu mun khat na eitundohna diu, eidopsangna diu le eikhandohna diuva tohgon anei a. Ama eitahsan u bulphuna dinga jong thilong chungchang jong eiseipeh sau chu. 1 is to 30. Ana seisa chu na. Ashkelon te chu 30 gatha chu. A number jat chu gave leu chun kati hi. Eiho khat thiu le amaho 30 thi dinga thutep ana umsa chu. Hiche chu athuguh hi chu. Nam lamkai hon akihetnau chu. Ana che che chu. Chu chu ikipa diu chu kati ahipon. Galmi tamtah athi dinga, athi jeh a chu kipa diu ahipon. Kajopi diu, katohpi diu ti, tipa in atoh jeh a chu kipa joh diu ahi. Pathen thangvah in umhen. Chutobanga chu Ashkelon te chunga natoh tobanga chu Pathen in tu chunga hi eitoh u chu. Ahile, chomkhat jouva hi ipi hung ti tam tile, Bible chu ivet le suhlou changbol lai ti. Changbol lai tona hi, Samson hi, ajinu vil dinga hung kit chu. Phat sot tah nung hi di dan chu. Job card fund hung lhung kit hong mai thei tave ta. Philistine lang chu ajot hi chu. Hiche kichen masat nia chu adalhah a kinungthah talou hi chu sot tah. Chuphat na chu ajinu jong chu midang ana pedoh tabou chu. Anumeinu pan na. Ahile tua hi daman jong imacha umlou dan hi chu um dan hi. Ole isei toh chat uva daman isuh diu ham. Ahile tua hi ajinu vil dinga hung le, ajinu pa koma asei chu. Kajinu in dan a kalut nom e ti chu. In dan a lut nom ahile, aji a ganei nom kit tina ahi chu. Chua chu apan e, anupa pan sei chu. Nangin nangailou, nadeilou ham tia naloi ho kana, naloipa kana pehdoh, naloi ho kapehdoh ahitai ti chu. Lunghang kit ta. Tua vang Philistine te hi naven. Noptolna chot diu, lou diu ahi ti ta chu, geh kit ta chu. Ahivanga apan, anumeinu pan ajol chu ahipoi. Ama sanga hoijo anaonu um nalai. Anaonu hi nanop le ama hi kichenpi nate nom dehlou chu. Kukal dan chu. Aji ngai tahtah dan a chu kati. Aji hita kangailu lou me, ahung nung kithah lou phat na mi, midang chang ta chu. Tua chu aga chu bol kit hi chu kati. Ahile hichea chu, Tavang Philistine te mona kipoh diu ati ta chu. Ahile cha hi, ipi bol ta. Sial 300 aman e tiu chu na. Ahat dan chu sial 300 man a, ni ni a hi amei, apia akan khom a, alaitah chu meisel khat akoi a. Alhai chu Philistine te gam, chang bol lai, chang got lai tah ahi di dan a. Vo, Philistine te lou jouse kah chai ta chu. Akhoh dan, akhanset dan dan chu ve tang. Ahivang Pathen in, vo Samson na chon val te ti be. Pathen in do pha sa kit chu, na. Kidang hi chu. Ahile, Bible chu ve le achang ho mei mei lou chu olive thing ho jong akachai til. Philistine te hi ahin khol ta chu. Ipi jeh a chi um ham, koi bol ham tile, ahin khol Samson ahi ti. Samson khut nung ahi ti ahin het phat uva chu, athu ala ahin khol uva ahile. O, Samson ajinu, apa in, ajinu chu midang ana pehdoh jeh a lunghang ahi ti het phat uva. He ha, Philistine te chun Samson jinu toh apa in chu ago lhah u ta chu. Ago le, imipa hi lunghang se kit. Na. Cha chu ama nong lunghang hi chu la ipi. Min ajinu ago lhah phat, ago lih phat a chu. Atum be ahung angailu tah dan a chu hung lunghang kit ahi chu. Ahile cha chu ipi ti tam tile ama hin. Kona Philistine te tamtah aga that e ti chu, ajat kisei talou pi chu. Tamtah aga that a, hunga ama jong Etam kiti muna hi kisel hita chu. Akisel phat na Philistine te hung kon uva. Samson hi mat ding, ahinga mat ding. Atatoh a hi gotna pe dinga ahin hol u chu. Chulai hi kalah doh nom. Ahile, ahin hol uva hi Juda te dinmun hi itobang ana um am tia ahile. Philistine te hi hunei tah ahung uva, Juda hi Lehi kiti muna hi ngahmun asah uva. Direct a la Samson la hol mu jou lou. Amite joh chu, Juda te joh chu agih uva. Samson hi neihin matdoh pi lou uva le ta gih u ta chu. Ahile chu phat na hi Juda ten ipi bol uva. Samson chu amipa hi a, Pathen in ahin solpeh jong hi a. Ama joh chu sel u hen lang kithopi hen lang Samson toh chun kitho hen lang Philistine te chu sat u le kilom chu. Hi kit lou. Juda te chu eiho Kuki Zo chate tobang chat hi kit. Alamkai diu pa hu sanga chu sepai 3000 ati e. Juda te 3000 kikhom uva. Amaho chu Samson kithopi ding hilou pi chu Samson man dinga. Hung uva Philistine te koma chu. Hey! Keihon nan matpi nauvinge. Ti chu. Ahile chu phat na chu Etam muna chu che uva. Sepai 3000 chu che uva, Samson hi ga kimupiu chu. Samson hi ga kimupi uva. Philistine te chung uva vaihom hi nahet lou ham o, ipi jeh a amaho chunga ga khanse na him, apho u chu. Akichat u chu amaho hin. Ahivang Samson in Philistine te chu kichat lou pi chu. Ama chunga thaneina pi ji pa chu ahet. Akisolna jong, a mission jong Samson ahet chu Pathen thangvah in um hen lang. Achalo dan chu hunei hen lang ipi ham khat jongle. Aboldoh sah nom, atohdoh sah nom khat um jeh a Pathen in phalna ape chu Pathen thangvah in um hen lang. Ahivang miten ahet lou chu la, Samson joh man dinga hung chu la. I kibahchat lou o. I nam uva kom khat lamkai khat anga le i tei tom u, um dan chu. Pathen in kamipa tia phondoh jong he kate. Athi mo mana hing bou chu. I sei hui deu, i nam sung uva aching athem, nam lamkai hung kisemdoh mi ijat a hoiphai kitha kamu ta. Nam ijat a i johdoh u ta. Nam johdoh kicham chu na. Juda te jong chu hitobang chu hi chu. Samson kithopi tah sanga. Ahile hitobanga hi. Ahile cha hi Samson hi alunglet dan chu. Ajat anam chu angailut chu la. Alunglet dan chu. Chipet tah chun pet tha hen lang mi 3000 chu that jeng le kilom ahi chu. Na. Chubanga lungchang khopa chu, amite ngailutna vang chu alha lou pi chu Pathen thangvah in um hen lang. Chusanga chu ipi tile ban natiu ham ati chu. Samson nathat pouvinge. Nakhut, nakeng kan uving katin. Philistine te nape uving kate. Keihon nathat pouvinge ti chu. Ahile Samson in, nei that lou diu le nachamchau koidoh uvin na, ti chu. Ahile chu kiphal tah khao, khao jong chu atha kiti e Bible a. Tumtan jou lou ding na, khao hi akhiu chu Samson hi. Cha chu Philistine te anga ding hai, akei u chu. Chutobanga hi Juda ten, alamkai pau, anam sepai pau, lamkai pa, CNC pau chu, huhtah a kithopi tah sanga, galmite khut a apeh chu. Eiho jong idinmun u hitia um ji chu la. Eima tahsa nopsahna dinga, eima inchen leilei gelna, nam chu passport na kinei a, nam kijoh tal deh kisei than geh chu la na. Inei u chu. Chutobanga houbung lamkai tamtah jong. Lhagao va sanga houbung chu, lhagao va khantousah sanga, tahsa inchen semna ding sum le pai holnopna, houbung jong kinei hita chu igam u hi. Tunin nangin sum namu pou le, tamtah tah mu pou le, kani tamtah nabol na inchen louchen nakisem pou le, kho nasah lou. Hichea ga chu khat in na insah na inlhang aneh a thi ding, lhagao tahsa thi ma tha ding, kho nasah lou pi chu la. Chutobanga chu Juda te lungtah hi chu, eiho jong chutobang ma chu hi chu. Ahinla tunin, Juda te nabol khel len pen chu ni um ahi chu. Khatna, Samson tha dia Philistine te khut a apeh chu, abol khel len pen u chu. Anina chu, Juda gamsunga chamna umna dinga, Pathen toh kicham sanga Philistine te toh kicham dia agot u chu. Eiho hin dan jong chuti hi chu. Tua jong, gal um sam peace, peace bol u te tahibang sesu chu nam dan chu kati. Ipi jeh ham, nangin hilanga hui factory phem khat nanei ji, um dan chu. Tahsa lam thil ngaichat jeh a chu, inam dinmun jong, mi genthei hahsat jong kihepha talou. Ei phatchom pou le, tia lunggel kitam, chutobanga chu Juda mite jong chu, hichu chu hichu. Ahile, ipi ti tam tile, chuvai kihilna diuva kalahdoh nom chu, Samson matdohna dinga chu, Philistine te amaho direct a hung loupi, Juda te kimangcha hi chu. Tunia inam u jong phuhlhuhna dinga, nam mite mama hung kimangcha ding chu. Nangma insung suhlhuhna dinga jong chu, minu mipa ham, chanu chapa ham khat hung kimang ding chu. Houbung suhlhuhna dinga jong, houlhacha natong ho hung kimang ding chu. Agilou pa hi kichol lou hi chu, ka insung mite ho. Agilou pa hi kichol louvin, akisao tahtah hin puna, insung, ihoubung sung, inam sung attack hung bol ding loupi chu. Nang le kei mama imanchah diu hi chu. Hia chu tunia hi Satan pansatna ding. Vannoi nopsahna Satan toh compromise bol lou ding chu, tunia hi Pathen in chi dinga eikou u chu. Compromise bol lou ding. Ahithei theina, ilhat thei theina ti lou ding. Pakai van Pathen in thupeh einei u. Pakai thu toh kikal chu gintepi jing ding. Adihlou sei ding, adihlou sudih dinga Pathen in eingen chu. Tulai idinmun u hi chi hita chu. Chulai GMFDI mun jong, thil suhdih tamtah um a, lhagao gilou engse kiman a, nang ama Pathen in kiphonsah le, chi ijah dau chu na, ithei dau chu. Chong kiphon da le, video, TV jong, YouTube a jong kilha da le, agu agal hile, compromise ngen hiu chu. Kisosal phat ta chu tua hi. Lhagao thudol a hi kisosal phat ta chu. Pakai in, o la la, nang le kei sosal hi jongle, manchah tamtah jan a mu ta chu la na. Sei chu isei nom u ahipon, thil kidang tah hi chu hi. Nang le kei sei dinga igon u ahipon. Atongsah pa, atohsah pan, atoh le kichai jeng hi. Koiman kikham thei lou, akam jong kihuh thei lou hi. Hitobang chu hi. Chutobanga chu tunia hi, Samson hi, Lehi muna hi Philistine te toh kimuto hita chu. Amiten akei uva, Lehi muna hi Philistine te toh. Ahile cha chu Philistine te chu ipi ti tam tile Bible chu ivet na le, hun neitah hi ahin dal u ta chu. Lho ho kisei banga chu hiche Samson chu neh a, neh chai a, tha jeng dinga ahin got u chu. Ahile, chulai tah chu ipi ti a. Bible chu ivet na le, Pakaiyin Samson chu thahatna apeh kit e. Pathen thangvah in um hen lang. Samson thahat nei dan chu, eiho Kukite tha tobang behseh lou chu. Pakaiyin aphat chacha na, manchah dinga, atatoh chatchat dinga apeh chu. Ahile cha chu ipi ti tam tile, akimai a, tahi kimai a le ti chu. Sangan thikam khagu khat amaidoh e ti chu. Sangan thikam khagu khat amai kha in, hiche khagu chu, sangan khagu chu amanchah a, Philistine te chu mi 1000 val ajep le kiti chu na. Hichu chu. Ahile tunia hi, hiche sangan khagu chu amanchah a, mi 1000 val atha chu. Tunia koiham hiche thatsah pa chu. Mihem in i-oimo diu ham? Samson, nang tolthat nahi, iti diu ham? Pathen in amite tundohna ding le, hiche Philistine te khut a kona huhdohna dinga chu, Philistine te chu, Pathen chate melma hijeh a Pathen in atha ding, athi dinga aphal hi chu. Na, ahile hiche chu, tunia hiche khagu chu natha hilou pi. Khagu choipa Samson sunga chu Pathen hatna um ahi chu, Pathen thangvah in um hen lang. Hile cha chu ipi ti tam tile, Samson hi eiho tabang vang kihoithosah kit eite. Sangan khagun pasal 1000 kathat e ati ta chu. Pakai in eithasah e ti kit tahe. Sangan khagun mihem long kajam cham e, akiti ka mang kit te, mipa ho hi. E kaden. Eihon chu chu hiu chu, igenthei phat le Pakai tun vang kitin tin. Phatthei in bol theina khat nei teng le e, ikiti kit ve to na. Koma hat kihol le kit nei chu. Thi di dia hospital li ti le Pakai tua ni damsah le na lenggam na katoh de houin jong kakai de. Jong damdoh ti le Tuibuong Bazar pung 7 pung 8 lang le koma hat kihol le le. Hitabang te chu hiu chu. Ahile, chutabang a hi, Samson a kona akihilna diu a chu. Mipa uva sei dinga spiritual pride ne, lhagao kihoithosahna na. Akhoh dan dan chu, hiche nam sung uva, hiche nam sung uva hi achup hi chu, tua hi. Ijat isei vang uva, mi teng nasei nom lou vang uva. Lhagao kihoithosahna hi inam u hi achup ahi chu. Hiche a hi koimacha hung kumsuh nom talou chu. Hiche Pakai o ja theina ding le, Pakai lung itona diuva hi, Pathen in o a hung vil nau hi, level khat asem chu. Ama level chu ipi ham, Kuki Zo chate, anoi pen a um uvin ati masat lou pi. Ama joh anoi pen a um a, tolhang a kijam chu. Zero level a hi um a, chea chu hung kumsuh uvin ti hi chu. Lhagao kihoithosahna atam phat na chu, na director hinau nalelhah nom talou pi a, na lamkai hina, na title hina, nanei jouse nanelhah nom lou chu. Tunia chilai mun tahsan a, Pakai lhacha ho hi vangphat um dan dan chu. Amaho jal in Pathen kathangvah e. Achan ding lhagao lama, tahsa lama, phatthei achan ding tamtah ho adalhah uva chilai hi. Lopi hi la khoh poi ti ngen chang hi chu la. Hiche khat le ni jeh a hi. Eiho, milham layman ho, eiho jong hangsan hiu chu amaho jeh a hi. Hia chu chilai a, Pakai lhacha ho. Reverend Pastor in ho hi Pathen koma itaopi jing ngai chu. Chujouvin sangan khagu chu apei in, ati e Bible a. Hitabang thilsohna mun chu Ramah Lehi asah tauve. Hill of Jawbone, khagu mol. Akhagu, sangan khagu chu alemang kit ahi chu. Pachat um kit tho ahi chu na. Aga lemang kit chu. Kihoithosahpi lou pi chu. Eiho kihile na, kate, mi 1000 kathahna hoitah, e ha. Decoration bol ding, along phat le kijoh mai thei chu na. Tahtah chu. Paul ulthih pon, athusim asei sei le atahsan uva, houbung ijam khat in. Paul ulthih pon dan a handkerchief hung kijoh chu la online a. Na, chutobang chu um thei chu. Ahivanga Samson chun alemang chu. Hiche chun ipi avetsah ham tile, hiche sangan khagu chu Philistine te 1000 thana dinga Pathen in atuhsah ahi chu na. Ahivanga chu adan chu sel atheng lou chu la. Ganthikam tahsa sukha chu la. Samson chu boh kit ta chu la na. Ahivanga Pathen in amanchah le, aman hi jeng chu. Pathen thangvah in um hen lang. Tunin ka insung mite ho. Tunia hiche Samson in amanchah banga hi. Khagu. Khagu hi anu chu, khagu na chu na chi. Khagu tiu na lo. Khagu na, natohna hi het uve. Samson in sangan khagu chu Philistine 1000 thana aman chu. Mihem khagu hi manlu ahi chu. Hiche khagu hi ipi a pang ham. Melhoina ding meimei hilou pi chu. Hiche khagu natoh hi tamtam jongle ni, major function ni anei chu. Khat, thil lhei theina ding na. Tahi thil lhei ngana neh theina ding, lhei pana neh theina ding, akithopi chu. Iha, achung anoi hi, goi theina ding hi panna anei chu, khagu natoh chu. Abana lei tua kathuseina, kilehpel a thusei ding hi, thuseina dinga hi khagu hi natoh chu. Khagu umlouva le lei hi kileh theilou ding tina ahi chu. Tunia inam sung uva, hiche khagu hin natoh e. Khagu hin lei hi kilehpel a thu seisa. Pakai in eivil nau ngailutna ho tam seidoh sanga kidem kiseisetna khagu tamtah nampi in inei u ta chu. Hia tunia ka insung mite ho, Samson in hiche khagu chu, sangan khagu chu aman a, Philistine te atha gam banga tunia Pakai in thusei theina napeh. Nangma mihem khagu chu lei kilehpel a thu nasei chu ngailutna, Christa ngailutna sei dinga Pathen in eikou chu. kidem, kiteito, kiteimotona ding sei dinga Pathen in khagu eipeh u loupi. Hichun tunin ka insung mite ho, chingthei ute, Pathen in tohgon lentah eineipeh u ahi. Hichun Samson chunga Pakai thahatna aum phatna, aman mi 1000 ilou thetna atha banga tunin, eiho Pakai in eivil nau, hiche eivil nau ihetchet uva, hiche hi ipom uva, hiche thupi hi init teng uleh, Samson tha sanga hatjo Pathen in eipeh diu chu Pathen thangvah in um hen lang. Tunia Samson sanga thahat jo, tunia tibukim lou iti ho, koimachan kamitlhi jong apotsah kha lou pi a. Tunia imasang uva tou hon Pathen avahchoi jeh a kamitlhi pot chu la Pathen thangvah in um hen lang. Tunia Samson sanga hatjo hi, Samson amitlhi tui potna theina dinga, anam mipite potna thei dinga Samson in na atoh doh lou pi a. Tunia hitabanga thahat neite, hattah Samson banga hangsan ding le hattah tong dinga Pathen in eigon u hita chu. Hia chu hiche chu nang le kei bangol najitna chun jidoh pon nate, ijitdoh lou diu ahi. Hiche gal eisatpi diuva, tunia Samson tabanga thahat, Samson sanga hatjo, Pakai Michael Vantil eipeh u chu Pathen thangvah in um hen. Hiche chun tahsa le lhagao gal eijopi diu ahi, Pathen thangvah in um hen lang. Hiche chu akijedoh theina dinga chu, nang le kei chu ithen uva, Pakai thupi inet diu chu, eiho ibol thei pen u chu ahi. Nang le kei dinmun chu akitup popo le, tunia hi miten itaitom a le iseisei u jongle tunin. Tunin Samson dinmun chu veleu chun adihlou tabang chu. Genthikam jong atoh kha ta. Ahile, milim doi ho ho, numei jong akichenpi ta. Thil tamtah abol chu, ahivanga, Pathen in agon chu, Philistine te suh lungneo na le, Philistine te that gam dinga, agon ahi jeh a chu Pathen in, Samson chonsetna ho jouse chu Pathen in achom a koi a, Pathen in atohgon chu tonglha teitei dinga, aphat dungjuia Samson chu thahatna apeh chu Pathen thangvah in um hen lang. Chutobanga chu, nang le kei jong Pathen in Samson sanga thil lentah tongdoh dinga, vannoi pumpi hetthei dinga Pathen in hiche nam hi thanei tah dinga agon ahite. Hia chu asunga anam mite ho joh chu Pathen lunglhaina hinkho iman diu ahi ti chu iseidoh nom ahin. Psalm number 115 chang 3 chun ipi asei a, ka Pathen u vana cheng adeidei bol jing ahi ati e, Pathen thangvah in um hen lang. Tunin Pathen natoh lungdong pou te. Hiche laiya lhagao gilou engse kiphon e Pathen amanchah lungdong hih in. Psalm la bolpan ahetchet behseh jeh a Pathen vana cheng chun adeidei abol jing thei ahi ti. Hiche chu nom in tunin. Nanom a Pathen thu ahi tia nakoilhah tengle, nangma chihna chu napeilhah tengle, Pathen in a-o najahsah ding ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Tun taona namang u hitin, Pathen in eihung vil uva, lhagaova achate dia eilhendoh tah jeh uvin, Pathen koma hiche kipana hi nasatah in tunin hung lhut kit u hite. Kipa thusei ding tamtah ibauve. Tengle, lhagao thahat kithum ute tunin. Tunin mite ho vetset le muset le taitom jongleu hen, nang le kei chilai tibukim lou ho jeh le, tunia chilai a taona che khom ho le, muntina online a hung pang ho le, tengle, boina jat chom chom nei jongle, hiche lai lunggil a he a Pakai o ja a, nama dinga mitlhi longa taona, tao jing ho jal a hi, inamu kitung ding ahibouve. Hichun lhadai thei, lhasam thei ahipouve. Nang le kei jong khat le khat kitaopi u hitin, Pathen thahatna kithum u hite. Abana, nam sunga lhagao mangthai ding ho, Pakaiyin agelkhoh pen, lhagao mangthai ding ho, tao hitin adehset a, tu le tua hiche lai ngailut tibukim lou ho kem che lha. Hiche lam ho jong hi, tahsa gentheina, kisuhgimna tamtah toh jongle, lhagaova lolhing tah a, lhagao en vahsetna in lam a kile theina diuvin, chilai muna tu le tua insung mite ho tibukim lou ho dinga tao hitin, tengle, chilai muna kem sunga kimangcha ho, achatmo ho, ijakai janle ho, lhacha ho jouse, twisa meisa la achat la ho ahin, tengle, evangelist teni ahin, laiya kimangcha lhacha ho jouse ding taona mang u hitin, taochaina keiman nei kate, tun theidan chin taona namang taute. O loupi pen, Pa deitah, He Pa, nangma neihung vil jeh uvin, hallelujah, namin theng loupi kathangvah. Pakai, nangin nagon chu nagon ahi jeh. Mihem chihna hi Pakai nangma toh ding hi kagel teng ule He Pa. Agilou pan kachihna man. thei dingin nangin hem. Pakai, kasam vaikon jing thei ding Pakai, kanam sung uva Pakai. Lai muna, nangin nathahatna neisuhhat dingin. O, aphat cha cha Samson thahat napeh bangin Pakai, keiho jong neisuhhat dingin, Lhagao in neisuh dingin. O. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, kakipah uve, Pakai nangin. Noah nahung vil jing jiuvin kakipah uvin, namin theng loupi kathangvah uvin. Kanam sung uva hethem lou um nalai jongle Pakai nangin hepa. Chu jouse hi Pathen naloupi kiphondoh dinga nangin pha nasah hiding jong katahsan e, hijongle Pakai. Kanam u hi hepa nangin neitun lou uva le, keiho kitungdoh ding kahipouve. Nangma kamchang sohsa ho hi tahsan a kiphut a, nangma thupeh nitna Pakai hinkho mang dingin, Lhagao nakhangthah thah neipe diuvin jong nakoma kataove, tengle. Nangin Samson thahat aphat chacha napeh bangin, chulai taona meitih khoma che jing ho Pakai, muntina online a hung pang ho jong hin kabonchauvin nangin Lhagao thahat neipeh uva, na Lhagao a neisungdim diuvin nakoma katauvin ahi. Hilai camp chelha jing lai, tibukim lou ho, abonchauva Pakai, haltah a kipah tah in lama kile theina diuvin, Lhagao a nasundim dingin nakoma kahin taopeh uve. Nalhacha ho jouse jong nangin nakithopi dinga hijeh a chu, hatchungnung ka Pakai Nazareth Jesu mina nakoma katao khom u ahi. Amen. La khat na ngai ti, la sa ding ti koi te ko. Pa Seipu GMFDI. Ama chun Pathen vahchoi la sahpeh uvin tin, aban in nasin som jiu hin tante. Pa Seipu. Ho jouse, jingkah pha kan pe kit uve. Tuni jingkah vahchoi la kan sah ding chu ahile, music la louva live a kan bol ding. Jeff Kai in asah til chun Pakai Keima ti tia la kan sah ding ahi. Hil jong hung kihil man lou u ahi. Chun Pakai keima, nei hin ve le chun, nei pamei sang a nate. Ka hinkho hoilai hi, ka pe louvin, Satan tha ka pe jing e. Nei ngaidam in, nei ngaidam in, o ka Pakai, tuna hin ka him jot nalai e. Kei deisah in, kei deisah in, o ka Pakai, tuna hin ka him jot nalai e. Hi Pakai, tui mei bang bep ahi, sao tah in ka kigel in. Keima lungkhat lam a, ka na chon jeh e, ka thina ding jong helou. Nei ngaidam in, nei ngaidam in, o ka Pakai, tuna hin ka him jot nalai e. Kei deisah in, kei deisah in, o ka Pakai, tuna hin ka him jot nalai e. Nei ngaidam in, nei ngaidam in, o ka Pakai, tuna hin ka him jot nalai e. Kei deisah in, kei deisah in, o ka Pakai, tuna hin ka him jot nalai e. Nei ngaidam in, nei ngaidam in, o ka Pakai, tuna hin ka him jot nalai e. Kei deisah in, kei deisah in, o ka Pakai, tuna hin ka him jot nalai e. Sahdoh nai boncha kei in Pathen in phattheiboh peh tahen o, ka kipah e. Them thei lheh jeng uve, kipa um e. Pu Jeff Kai sangin them jo uve. Malaya Auto Band kiti ho na, Mizoram a aphao aphao ho sound chun athem uve. Amaho tabang, adia chilai kibukim lou ho in thu asei uva la asah teng uleh, eiho tibukim set ho sah sangin angaidan le agildan achom in na. Hichun nangho hi Pathen in namanchah uva, nangho jal a hi inam u hi pah banga ilut nau hi nangho a kona hung hi deh bouve ti chu iga seidoh nom hen lang. Aban jom u hitin, taona khat iman kit diu ahin, chuna ding chun tilkhou theina diuvin khat le ni ga sei beu hitin. Samson thusim chu banjom in, Philistine te mi 1000 atha jou a, Samson chunga itobang thil lhung tam iti ahile, ama hi adangchah behseh e kitin Bible a chun, adangchah behseh in Pakai henga ataove. Samson Pakai koma ataove ti hi kija khalou hi. Chulaiya dangchah thi dinga aum pettah ahi. Chulai hi Pakai koma taona aman hi Samson a dinga ataona masat pen hung hi ding ahi. Ahile, Pakai koma atao chu Pakai in ataona asanpeh in, komtonga konin twi ahung potdoh in, Samson in adon ahile, atha akido tai, akiti e. Tunia Samson chunga thil lhung hi veleu chun, chubanga mihatpa chun, mi 1000 athana tengle sangan khagu amanchah a, bangol ajitna, athilbol thei anatohna ho jouse chun tunia adangchah hi asuhnou theilou tina ahitai. Dangchah thi dinga aum pettah chu athaneina jouse chu man theilou ahitai ti chu ahet chu. Hia chu sangan khagu jong chu imacha lou a gel a peimang hita chu. Tunin chutobanga chu Pakai in Samson dinmun tah a, hiche ahinna ding, aheidoh kitna ding. Okay. Ahindoh kitna dinga twi angaicha chu, ama thilbol theina alamdoh theilou phatna chu, aman ageldoh chu, tha apetpetna pijipa, ama koma chu atao phatna chu, ama kisonna jouse apeilhah a, Pathen koma atao phatna chu Pathen in apetpetna chu komtonga kona chu twi hung potdoh a, hiche twi chu adon ahile, tahsa dangchahna asuhnou meimei hilouvin, atha jouse, mi 1000 athana, atha asenmang jouse chu Samson in anungmu e, Pathen in anungpeh e ti chu imu ahin, Pathen thangvah in um hen lang. Chutobanga chu tunia hi veleu chun, hichea mi 1000 toh kidou lai a chu Juda te chu hoiya um ahita diuvem? Na, mi 3000 aman dinga hung kon ho chu hoiya um ahita diuvem na? Ahile chulai mun tah chu Juda te chun agalvet diuva chu ginchat um ahi chu. Samson chu kithopi tah sanga chuti chu agalvet u hi di chu. Ivet na hile, kidang ahi chu, Samson Pathen in akithopina le Juda te dinmun chu, o, hitobanga hat, atha gam beh umdan chu, mi 700, 800 vel atha beh chun, o, amaho hung chu hung lheilut u hen lang, Philistine te chu sat u le kilom chu agalvet dot dot u hi dan chu. Ahile atha jou vang chu, o, adangchah inte, chol inte ta, refreshment hin choipeh jong umlou chu na. Glucose khat beh jong chu hin choi le kilom ahi chu. Ahile um khat le, galmite nangin nathat ne tia chu thumbs up beh jong chu gabol u le kilom ahi chu. Like beh jong chu gabol u le kilom chu. Juda te chu kisel mang uva imacha Samson chunga chu Juda ten kam khat jong akeh lou chu. Chulai kaladoh nom chu, Pakai mipa, Pathen in adinpi akihet jeh a chu aman jong, vo Juda te, kamite neihung kithopi tiuvin jong akou poi. Aman akisonpi chu Pathen hatna pipa chun gal eijosah ding ti chu amuchen behseh in Samson in koimacha kithopi jong angeh pon e, Pathen thangvah in um hen lang. Tunia nang le kei jong Pakai aw ijah u hi, hiche Pakai aw ijah uva hi, vanmun gou ilona diu le, inam pumpi uva, leiset a chitin namtin hetthei a Pathen in atundohna ding eivil nau, ochang ngainom umtah, Alpha le Omega, apatna le ajona, ima jouse thilbol theipa, hiche ochang ijah u hi tunin. ijah hu ding jong mi kou tapou te kati chu kei vang chu. Samson banga nangin namu chehna, Pathen in nadinpi a, naumna chana vantil ngahmun nasahpi, nakifeel a ahile, tahsa a thil jat chom chom kisei ho, kisuhkhah sah ahin. Samson in atep lou bang chun nang jong, hangsan tah in nachanga nakenga ding thei dingin, Pathen thupeh nit dingin kigo taute ti hi tunia hi, ikihanlhona diuva, Pakai mina temna kahin nei ahi. Hia chu tunia Pakai o ijah thei lou nau. Hiche inungsun Pakai o jana louva, ijakai tahsa chehna, igel ho, ikalson ho jeh uva hi, ja thei lou ihi tauva ahile tunia hi. Eiho beh hin tunia hi Pathen nasatah a ibel uva, nikhat khat le Pathen in eiho jeh a chu, nang tahsan, nang kibulphu jeh. Tunia Samson in pan alah a, Juda ten agalvet tabang uva chu, tunin eigalvet u jongle, nikhat khat le. Hiche Pakai in anatoh ahi jeh a chu, a process che ahi. A process che jing lai ahi jeh a chu Pathen in nikhat khat le, inam u hi pa banga alunsahna ding, nikho hung lhung thotho ding ahi ti chu, iseidoh nom u ahi. Tunia hi nang le kei thase thei ihipouve, ka insung mite ho. Hia chu nasatah a ipan jing diuva hi, tepna inei u ahi. Tunia Pakai in o a eihung vil nau hi, seijui teni. Tunia Pakai Jesu Christa lhana kona atho a, Emmaus kho a, che a kilhona houlim teni tabang chu hiu chu, inam u hi. Hiche Emmaus kho a jona che teni, Pakai Jesu Christa lhana kona athodoh thu kihou lhona, akilhonpi pa Jesu Christa ahi lam ahet lhon lou. Chutabang chu chu inam u hi tua hi. Hia chu amani chu kihou lhona, adeh dia numei hon lhankot a gavat na le lhankot a kihong kit nalai, lungdong che lhon. Hiche a lungdonna thu hon chu asei le, Pakai Jesu Christa amani koma chu gache a kilhon uva, amu thei lou a amit aphelpeh lhon a. Kihoupi chu, ipi thu nakihou lhon hia ti. Tulai tah Jerusalem la thilsoh nahet lou ham o, nang bou bou nahe chi thusim helou ati chu. Eiho kihil angol thim nahi. Na. Tulai a, na thring e. Alam khat le, tulai thilsoh itobang nahet lou, na mol e. Na, iti mai thei u chu. Ahivang ipi thu ham o, ti asei ta chu. Hiche Messiah kahi tipa chu, kathempu kahou lamkai hovin, aman uvin, akhenbeh uvin, athi tai ti chu. Ahile amani chun ipi ti asei a, keinin kakineppina chu, ama hi Messiah, Israel, Juda te, hiche Rome sepai khutna kona eilahdoh uva, Rome lenggam kivaipohna khutna kona eilahdoh uva, gal eijosah uva, vai kahom khum diuva, kakinep lhon ahi ati lhon chu amani chun. Lhagao galsatna Jesu Christa hung hi ti lam jong chu ahet kit lhon lou chu. Hiche tobanga chu tunia hi, Pakai, Pakai, lhagao vin neihung vil vin tia ikou uva, itao, itao. Pathen lhagao va vil dinga, tao nam mite khat chu hiu chu. Hia chu Pathen in eivil phat uva chu tunia, Emmaus hoa seijui te teni banga hi. Pakai neihung vil uva, o eihoupi phat uva kihe talou. Nang koi nahim. Kou bru pa hi, adu dai tiu chu. Hichun chu jouse chu nang le kei lungthim sohtoh a chu Pathen hi ihou uva le iche khel diu ahi. Hichun lhagao nakhang neilou uva, nangma sunga cheng lhagao mama a chu Pakai thuphon hi nadoh a, nakhol chil lou uva le nakhol doh lou ding tina ahitai. Hia chu nangma lungsunga nanga cheng lhagao mama chu nakipuihoisah lou uva le, tunia Pakai in a-o a eivil pau hi nangin najah thei talou ding ahi ti chu iseidoh nom u ahin, langa kona thuphon khat, Evangelist pa kona thuphon khat nangai u hitin, chujou teng le taona iman u le, tunia phat chaina hung hin tin, tun Evangelist pu phat peng kate. Hallelujah. Tuni nikho chan geiya damna phat pha eipeu Pa Pathen thangvahna sangpen ipeuvin. Phondoh ding themkhat um jeh in, i program u jong kan lap lal ding chan hon in, jingkah an neh masanga kapot hon chu, tua hi kahung lheilut hon ahin, insung lut louva chalanga kahung lut peipei ahin, kan lap thei jeh uvin kakipah in. Chule adeh in, tuni nikho chan geiya thanom tah le lungmong tah a kikhop thei uva, tomngai tah a pan ilah jing thei jal uvin, ahung kalsong ho le online a pang ho jouse chunga jong Pakai min in avel in kipa thu kahin sei e. Ikikhop khomna ho anom in, tilkhouna ho jong anom lheh jengin ngainom aumin, chutoh lhon chun tu hapta sunga ngailut umtah iloite ho, tahsa tibukim lou ho, huhhingna camp ibolpeh ho jong achailang nikho hung lhun tah jeh a chu, ikihetsah nom u chu, Tu jan hi dung chan chun counseling le Pathen thu a nasatah in keiho jong kahung kipui uvin, nangho taopehna jal in gel sangin i program u alolhing e kati nom in tuni in. Tu chunga campers hi mi 95 tabang. Akah le ahung val jap jin, akah le ahung nem lha jin. Chu khat le ni gal a kona hung pang ngam ji chun. Achu 95 ti ding ahin. 104. Javal tibukim lou hung kikhom doh kiti chu thil bei hilou ahi. Tibukim lou ho. Design chom cheh 100 val hung kisit khomna mun chu anop dan chom beh ahi. Keini jong hi kati hon phedoh ahitan. Jinglang la khon hung kichai ol le jop be ding anti di hon kihelou na. Ipi ti hapta khat saupi a igel vanga chu tua hi kichai kon cha hi kit ta, jinga kichai di ta. Ahi chu campers ho hi keiho hi kipan nailou ham kitia ti jong um nalai hin. Anop dan chu. Achu maban i program nei diu hi, jan hi lang chan chun counseling ijakai Pathen thu a ahung kilamkai in lungmon aum tan Pathen jal in, penthahna thi lungmon a kicheh tah nei in, katao khom u jong anom tan, mitlhi long in akitao khom thei tan, ahung thah ho jong, amaho jeh in jong Pa Pathen ithangvah uvin. Khatvei tu chung campers ho sesen, i umna mun cheh uva, i khut u hin dom leu hen. Kan deisah e, khut ana dom soh kei u hite. Oh, amasang langa sese atamjo ahin na, khut ana beh peh u hite. Nom nasah nauvam? Nakipah nauvam? Henge. Tunia mipi hijat, nute pate ho, u le nao sopi dangdang ho, eitaopi ho le, mun chom chom a kona, taona hen lang, thilpeh hen lang, ijakai panna thei thei a, eihin kithopi ho toh, ikikhop khom u chu, eiho jong nom isah diu katahsan in. Hia chu, hichan in phana ban uva, tu kikhop kikhen le hin, tuni hi competition a dinga kimang ding ahitah jeh a chu, ahithei chan, aum thei chan, i umdan uva, hiche kitetna hi, ijao uva, Bible chang kitet ho le, lasah kitet ho hi, ivet den diuvin Pakai minin kahin tem uve. Ipi itobang nam na, Bible chang sim them nauvam, lasah them nauvam, ti hi kitetna um ding ahin. Thu akijah dan tobang le, judge ho jong atamjo hung lhung tan. Bible chang kitetna masa ding hin, la hi, Bible chang kitet jou phat le inei diu ahin. La a judge ding ho jong hi nasatah in akigong uvin. Amaho jong hi akigong nasa mama uve ti hi thu ahung lhung in. Nungah Tracy, Pu KG Helun, Pu Jeff Akai ho jong hi kimansa um aitauve ti jong chu kahin hetsah hen tin. Chule, jing nikho le hin talent show um ding ahin, sun kaikhomna hi phat nomtah iman diu ahin. Chutah le, tuni lha jongle, lenkhom um ding ahi, Pathen vahchoi khomna le, tibukim lou ho toh nomtah a, Pathen loupina dinga program anopna thei pena kimang ding ahi jeh chun, ahung thei chan hung pang dingin kaikhomna jong um ding ahin, akichai tengle lenkhomna jong um ding ahin. Hia chu lenkhomna kho bol thei chan hung kibol ding ahi. Tun lha le, jan lha in talent show hi itobang ding hinam ti hi kei kalung atheh tan. Ei chu gal le tol toh, chulam pang hi akisei mat tapon, battery ho chu ana kichai gam ding hitam tia chu jan lha chomkhat lenkhom kabol uvin, test kabol in ahile akaijat nalai in. Battery full tengteng jing ahi. U Ning ho jong hi akigosa mansa mai tauvin na. Ipi ipi abol diu ham seithei lou hin. Koi tabang amu nom ama le nilhah lenkhom, jing sun kaikhom, jing nilhah le lenkhom um ding ahin, kipa um tah khat chu VIP mi mantam tahtah amahon jong ngailutna neitah in eihung kikhoppi uvin, chule gospel artist langa konin jong nilhah seh le mi ni mi thum tabang hin eihung kikhoppi jiuvin. Program anom lheh jingin, program ahung jem hoi uvin, amaho jal jong tunin kipa thu kahin seiyin, nilhah teng jongle mix artist jong kimix ji ahin. Gospel artist ho toh GMFDI artist ho kihel pol dia, nilhah le hin kichohalna um ding ahin. Chua chu mipi lenkhom, Pathen vahchoi khomna jong um ding, akah lah le ipi bol thei um am ti chu alam them jong aum uvin, atot them jong aum uvin, apao theilou khat pao ding, apao thei hamham khat aledoh ding ti ho jong hi akimu khalou ngan chang imu diu ahi. Hijeh chun hiche ho jouse chu ihet diu deina jal a thuphondohna kahin nei hintin, hiche kichai chai le chomcha khat break, junthah phat amaho cha donsah utin, kigot tupsah utin, aban le kitetna competition kipan pei ding ahi ti chu kahin hetsah ahi. Kei phat chan chu tante, kakipah e. Kipa ume, Evangelist pa konin, mabana tohgon ho ahin phongdoh chu namel cheh u hitin, tun taona khat achaina ding ana nei u hitin, taona item hin phongdoh ing kati. Tun nam lamkai ho dia, CSO ho hin, nam sepai ho, nam lamkai ho jouse kineosah tah a, Samson akineosah a, ahina jouse alelhah a Pathen koma akipehlhah banga, kipelha thei dingin lungchang anei theina diuvin Pathen koma taopeh u hitin. Tengle nam pumpi ngailutna a pumkhat theina diuvin Pathen henga panpina thum u hitin. Tengle taona igeldoh jing u Pakai lhacha ho, evangelist teni ahin, tahsa lama agim achol lheh lhon tan ahinla, toh chu mo bang theilou hijeh a, alou theilouva tong ahi jeh lhonin, Pathen in thahat apeh jom jing theina taopeh u hitin. Gollhang Nek Robert ahin, tengle chulai muna lhacha kimang ho jouse taonan geldoh u hitin. Thudang ima jong sei talouvin ibonchan taona mang u hitin. Achaina hi Pastor Seiboi Kuite in achaina in meipeh ule chu tunia kimanchahna hung hitante. Ka kipah uve Pakai. Nei lungset, nei ngailutna te ho jal in Pakai, tuni nikho a jong Pakai, nangma anga thumkhom thei, taokhom thei jin Pakai. Kahung kipat uva pat a chai thei nang nei koi jin, na le chapu na mangchan Pakai. Nangma thute ho kitilkhouna thei ding thil tampi. Ama hinkhoa kon le akam ale a kon hin mangchan. Vachoi la hin sa ho ahin, chuteng le Pakai hung kikhom. Sah le lhanga hung kiho jouse online a ho kahiuvin Pakai. Tunia nangin deideisah chante ho hin bolchai thei a nei koi tah jin, hallelujah, nang kathangvah uve. Keima mo, muna Pakai mopohna neipeh nate ho Pakai tongmolso thei cheh dingin. O, hiche lai muna nalhacha cheh ho chang hihen lang. Pakai nam sunga mun jat chom choma mopohna nei ho hijongle Pakai. Nangin keima mopohna cheh hi Pakai. Tongmolso thei ding le Pakai, subulhit thei cheh dingin. O Pakai nangma hatna, Pakai neivan diuvin nangma khut a kahung kilhan kit uve. Jing teng jongle Pakai, nangma angtheng sunga aban jom kit thei dinga, nalungsetna le nangailutna toh nang Pakai nei kikhen dohsah uvin tia, thangvah toh ka Pakai na Jesu mina katao ahi. Amen.